Avepin dei. Ba, arve yang hoto pumalo dei. Jam thip ano ya. Na eko nai da jaga tu. Score hem arum pin da jam thip yo. Jo. Jo, jo media teman tha yo. Score hem arlo vang vang tha. Jo. Jam lap dei. Kali. Oh, arum mana jam lap lo bo. Jo. Kardik Lekthe School. LP school bo dak ho. Oh, nasi nangtum ke porhi lo de do thai pin bo. Arve nang charsi thor lo ma nangtum dak ta. Jam lap lo bo jo. One, two, three, run. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. Jo. Avepin school hem ta. Nangtum school hem lo bo kali. Rak thang lo bo. Dei. Rak thang lo dei. Oh. To nangli ladak Kardik Lekthe rong asar lo ke dei. Nangli men chethan tha. Neli men ke dak Sing Lekthe. Sing Lekthe. Nangli dak, nangli methang arong a-school ladak Kardik Lekthe arong lo. Lasi 1952 pensi labangso a-school ke grant ponlo. Batai batai media theklonglo lapen media person atum aphanta nanglitum choningri pen media atum nangrappiklo. Ladak to ani Sek Duarbagori media abitung atum pen tame. Nanglitum labangso message kepi pen ajok nangli rong along school lapu-an ting ta vak-etlo, hem arlo anta langbung saise lo. Lapen ladak ke nangtum elephant corridor si kepuri labangso ward sitame nanglitum aphan pini anta nangpipe pu alam abang mo pen ilitum SMC committee president pen pachin nangthan unlo. Lasi nangli ahin pen kopine isi message kepidunji aphan nangli along pen doma pusi neli nangkarjupo. Nangli kopi puji? Neli ke dak Kardik Lekthe LP School along ke nelitum neli ke kachiningri dunji ke neli ke bortoman neli la ting abang non amat nangle asonte pusi chiningri dun. Pen isi arong tin school ke var do-et pen dak nelitum Kardik Lekthe arong school ke var avedet labang neli chiningri dun kangtung. Lasi abatai batai media nelitum phalo, abatai batai media atum along ta nelitum pudunlo la, non la, aphrangsi la, aphrang la school ahem la ekdom ingnar ingsek lap ta nelitum lahai ta pidun laplo. Ingnar aso la school ahem arlo chethap thot la blackboard kote ji ma thap phalangno lap ta laso ahut ta nelitum pidun laplo ta pini arni ta nelitum lo nanglelo. Nanglitum rong hoi pen, nangli rong asar hoi pen, ba dak SMC committee hoi pen, nanglitum ladak la school hem arlo ta ingnar arlo choklo, lapen thangno lo, laso aphuthak forest atum aphan nanglitum isi complain alo pidamlo ma, ma chingvai damlo ma? Pidamlo, pidamlo la SMC la president masi pidamlo, lasi la non pidamdet aphi ta jada khobor ta avedetlo. Lapen ladak BPO atum vang ma, nangli thekdun long ma, mo pen. Te nangli la BPO atum lapen SI atum aphan kopilo nangli ahin pen kachiningri dunji abang, alangtum non non mat prapjin pen nangchehumji. Neli ke kachiningri dun kangtung ke nelitum neli ke la non amat neli la kini kitun kedang ahem ta nelitum ke la school osomar kitun kedang ahem aphan ta avedetlo nelitum along abang ke. Non arong arong school ke kitun kedang ahem ta do-er mati. Non dak nelitum along abang ke kitun kedang ahem ta avedetlo. Le SI atum ta nanglangledetlo, vangvedetlo. Nelitum ke SI atum along ta pudun athai mar avedetlo. Lalo. Neli ke la kachiningri dun kangtung ke lalo. Ison abang ke tinglo. Non amat la ma la ting abang nangle nangpo. Lasi neli kechoningri dun kangtung. La kechen ahem sitame dun nangpo. Oh, nangpo. Pen la school osomar kedo adim abang krengklong nangpo. Ekdom aramse nangpo, pu jalo neli abang ke. Nangli rong asarhoi pen abang ke di. Rong asarhoi pen abang ke. Oi ta, choro lo.